radi. Mare glavinjara. Znači u plećaku je. Mare, pokaži ajde da zaustim snimanje. Tiško? Dobro bre, pokaži ovamo ga snimi. Jebote Tiško. A pa gdje si mali na glavinjeru? Vidi gdje, u plećaku. A kakav si burazer. Na grabulju. Nije grabulje, kornjega je bilo. Drži. Pokaži ga. Čekaj da imam tu foru sad. Da prodrmam da imam. Sad.